trafod. Reit, ein gwestai nesaf ni Prynhawn yma yw Delyth Ifan, cyfarwyddwyr y cyhoeddwyr adnoddau addysg, ac mae dathliad arbennig gyda'r cwmni eleni. Croeso cynnes ato ni, Delyth. Cyn bod ni'n trafod y dathliad arbennig te, i'r ein sydd ddim yn gyfarwydd â CAA, direi weithio ni beth yn union mae'r cwmni'n neud. Wel, cwmni cyhoeddi yw cyhoeddwyr adnoddau addysg. Ni'n rhan o Brifysgol Aberystwyth, ni'n lleoli ar gampws Gogerfan, ar gyrion tre Aberystwyth, a ni'n cyhoeddi pob fath o adnoddau, ystafell dosbarth ac i'w defnyddio yn y cartre. I ni'n cyhoeddi gwerslyfrau, mopo, gwyddoniaeth, mathemateg, hanes, daearyddiaeth, popeth. Hefyd, ni wedi, wrth gwrs, symud gyda'r oes. Ni'n cyhoeddi pethau deunyddiau digidol, fel gweithgareddyr yngweithiol, e-lyfrau, apiau, wrth gwrs, y fwy diweddar. Ond ni hefyd yn cyhoeddi nofelau a darllen pleser, CAA sy'n gyfrifol am yr addasiadau poblogaidd iawn o'r Horrid Henrys yn Saesneg. Felly, ni sy'n gyfrifol am yr un. Fel tad yn gyfarwydd poblogaidd iawn mewn hedfan math o'r sodi. A hefyd, fel ar hyn o bryd, mae da ni 6 nofel ddoniol i blant gwydwch 7 i 9 oed yn cael ei ysgrifennu gan awduron, rai o gyflwynwyr esbrydau, gan i Llun, Mari Lyfgryn, mae Eric Salisbury yn un o'r awduron, a hefyd mae da ni ar y gweill nofelau gwreiddiol gan awduron poblogaidd iawn fel Manon Steffan Ross, John Gower, Sonia Edwards, a dwi'n gweithio bod nhw'n hysgrifennu nhw nawr wrth bod fi fan hyn yn clebra gweithio galed. Fel o'n i'n sôn yn gynharach, da chi'n dathlu carreg filltir go arbennig yn dydych? Ydyn, ni'n sefydlwyd CAA yn 1982, felly ni'n dathlu'r 15 mlynedd ar 20 eleni, a ni'n dechrau, bod ni'n gwneud blwyddyn dda ohoni, ni'n dechrau nawr wythnos nesaf, ni'n mynd i gael cyfres o 2 noson agored, dechrau wythnos nesaf ar y nos Lun, yr nos Fercher yr wythnos Gylynol, a'r nos Fawrth yr wythnos ar ôl ni, gan obeithio bydd ryw noson yn siwto pob fath o'r athrawes. Mae'n ar y sgrin nawr, os yw'r ein gwylwyr ni sy'n... Pa fath o beth fydd yn digwydd te, Delyth? Cyfle i athrawon ac i rieni i ddod i'n safle ni, a safle CAA, ar gampws Gogerfan, i weld yn teitlau i gyd. Yn amlwg i ni'n mynd rhwng sgolion i ni'n mynd i gynadleddau pethau, ond mae hwn yn gyfle i athrawon i ddod ato ni i gweld popeth sydd gyda ni, achos mae gymaint o amrywiaeth gyda ni o ddeunyddiau sy'n amosib i fynd i bob man. A wedyn, i ni'n gobeithio, a bydd ambell i fargen hefyd, January sale go iawn, a wedyn, i ni yn mis Chwefror yn mynd i gynnal ffair lyfrau yn nghanolfan y Morlan yn Aberystwyth, gyda gobeithio rhywun eitha adnabyddus yn agor y ffair, a gweithgareddau ac eto cyfle i gael bargeinion ar y diwrnod, ond cyfle i bobl i ddod ato ni, yn chymod i gael gweld beth sydd gyda ni gynnig. Wel, gobeithio bydd na ffair yn agos at yn gwylwyr ni a fydde nhw i gefnogi a themblwydd hapus i CAA. Nawr ni gyd yn gwybod. Dymuno'n dda iawn i chi. Delyth, diolch o galon ddod ato ni.